De 17. Bis den 19. Juli war den Dudelange on Wheels Festival, wou Skate an BMX Contester stattfonnt hunn, déi owes vu Bands begleet gi sinn. De Joé an de Paco waren dobäi, fir Sportler aus der ganzer Welt ze filmen. Wéi ass et zum DOW komm? Zum DOW ass et am Fong komm, et war einfach e Grupp Jonker wou op d'Gemeng gaangen ass an e Skatepark wollt. An déi nächst Forderung war am Fong ganz einfach, dass do soll en Event an deem Stil soll eppes entstoen. An do huet d'Gemeng Diddeleng, wat dee Moment Zanussi Marc an Fern Meneghetti war, eben do oppent Ouer komm an do hunn si dat éischt, den éischten DOW am Fong an d'Liewe geruff. Dat heescht, den éischten DOW ass u sech duerch d'Zesummenaarbecht mat der Gemeng entstanen? Ganz kloer, et war eng Demande vun de Jonker an do huet d'Gemeng Diddeleng huet do wierklech entscheet e klengt Event ze maachen an elo ass natierlech 18. Editioun, do huet sech eng, hu mer eng kleng Success Story gemat, fir esou ze soen, wéi een dat esou schéin zu Lëtzebuerg seet, wou mer wierklech fäerdeg bruet hunn 18 Joer einfach all Joer en Event ze maachen, ëmmer, ëmmer, ëmmer méi grouss. Ënner anerem leeft jo och dëst Joer dann nach d'Snakeboard-Weltmeeschterschaft hei a Lëtzebuerg. Wéi koum et dozou, datt dat elo heihinner komm ass? Ass am Fong esou komm, dass d'Membere Fondateure vun der Park and Ride asbl, wat d'asbl ass wou sech ëm de Skatepark këmmert an och d'Organisatioun vun Dudelange on Wheels, d'Basis dovunner sinn am Fong Streetboarder, wat fréier Snakeboard geheescht huet. An do ass einfach eng Connectioun bliwwen, well mir vu jeeher ëmmer si sinn heihinner fuere komm bei eis an iergendwann huet de Park d'Infrastruktur et erméiglecht et eng eng Weltmeeschterschaft ze fueren. An de Park ass entretemps esou gutt, deen ass am Hannergrond an do gesäit ee ganz kloer, dass en do kann einfach eng Weltmeeschterschaft och fueren. Dat heescht, de Park ass dëst Joer nach extra ausgebessert ginn elo, fir dass ee kann esou en Event hei och ofhalen. Dat heescht, kënne mer domadder rechnen, dass och an den nächste Joren aner Weltmeeschterschaften heihinner kommen oder dass et elo vläicht bei deem eenzege bleift? Also et ass elo mol esou, dass et ass jo net spezifesch nëmmen op Streetboard ausgeluet. Ech mengen, de BMXer ass och frou. Momentan leeft grad BMX Pro hannendrun. Et ass wierklech fir jiddwereen e bëssen eppes dobäi. Et ass ebe just, wéi een héiert am Hannergrond, mécht de Leit jo anscheinend Spaass. Mir wäerten nächst wäerten natierlech och probéieren, aner grouss Contester hei ze maachen. Ob ëmmer e Weltmeeschterschaft ass, dat ass eng Fro, dat gesäit, dat seet eis d'Zukunft. Sinn dat iergendwelch Mataarbechter, sinn et Benevolsleit, ass et fir d'Jugen, all dat, gëtt dat alles benevol gemaach oder ass do iergend en Déngen hannendrun? Also et ass esou, datt Dudelange on Wheels selwer hu mer eng 100 benevol Leit, wou eis hëllefen, wierklech dat Ganzt hei ze stemmen, well dat ass enorm, wat mer hei vu Saachen hunn. Dat geet vu Bänner ophänken bis zu Standarriite, bis zu Parker an d'Rei halen, bis zu propper halen de Site. Ech mengen, dat ass enorm, wat hei geleescht gëtt. Mee et ass alles op benevoller Basis. Dat heescht, de Juge, de Speaker, alles dat si Kolleegen oder Leit, wou Passioun hunn, déi nämmlecht Passioun hu wéi mär a wierklech eppes dofir maachen, fir datt déi Sportaarten hei weider no vir kommen an och weider gepusht ginn.